Nyob zoo, nyob rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej tag nrho kuv cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook los yog tias kuv cov phooj ywg nyob thoob ntuj txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los tham txog lub xab npum Inter, hais tias lub xab npum Inter no nws siv pab tau zoo dab tsi yom, nws siv neb ho pab tau zoo dab tsi thiab nws siv neb ho puas tau txais txiaj ntsig zoo yom. Kuv yuav los qhia rau nej hais tias lub xab npum Inter no nws yog ib lub uas nws siv pab tau yus zoo tshaj plaws li yom. Nws yeej pab tau yus zoo tshaj plaws li, nws pab tau yus zoo ntau tsav ntau yam. Yog hais tias koj yog tus tib neeg uas koj nyiam nyiam tha tshuaj na yom, koj nyiam tha tshuaj es nws ua rau koj phev tshuaj lawm na yom, nws ua rau koj phev, koj phev lawm es ua rau koj tawm pob tawm hiav yom, rau koj lub ntsej muag nws xam maj tsis zoo nkauj tau, koj thaum peev ces muab xwm tau hais tias nws cia li dub lawm xwb yom, nws cia li dub los yog tias cia li xiav pom es dub dub tej hiav na yom, ces koj lub ntsej muag nws tsis zoo nkauj tau. Tsis txhob ua siab deb deb yom, tsis txhob ua siab deb deb thiab ho los siv lub xab npum Inter yom, siv lub xab npum Inter mus, nws xam maj mus detox tau koj cov xam phim nyob rau hauv koj lub ntsej muag kom nws tawm rov qab los. Lub sij hawm thaum nws tawm los ces nws ua rau koj lub ntsej muag rov qab zoo nkauj tau, yog rov qab zoo nkauj thiab du dawb mos zoo nkauj tuaj. Vim hais tias nws muaj siv xya tus tshuaj ntsuab nyob rau hauv, yog siv xya tus tshuaj ntsuab nyob rau hauv, nws tsis muaj xam khe mis li, peb tsis pub xam khe mis ntau yom. Ces nws yuav ua rau koj lub ntsej muag nws yuav dawb qeeb thiab zoo qeeb zog, tab sis mas nws tau, koj siv lawm ces nws yuav tau txais txiaj ntsig zoo, nws yuav maj mam zoo. Nws maj mam zoo ces thaum nws dhau qhov zoo ntawd ces nws yuav zoo mus tas li lawm xwb, nws tsis muaj qhov tias yuav rov qab los zoo li ntawd dua ib zaug ntxiv yom, rov qab los muaj pob los yog tias muaj hiav dua ib zaug ntxiv, nws tsis zoo li ntawd lawm na. Lub xab npum no nws pab tau zoo tshaj plaws li, xab phob nws kuv tus kheej na yom, xab phob kuv tus kheej, kuv yeej kheev siv vim tias kuv siv tshuaj txhaum na yom, kuv siv tshuaj txhaum ces kuv lub ntsej muag nws tawm pob loj heev li na yom, tawm tib co pob loj loj xwb, nws tsis yog hais tias nej yuav pom nws du du ib yam li no na yom. Ntawm no kuv siv koob xuam xwb na, kuv tsis yog siv koob kho, kuv tsis siv koob dab tsi, kuv siv koob xuam xuam xwb. Nej thiaj li pom tau hais tias kuv lub ntsej muag nws twb yeej zoo li no lawm thiab ne puas yog? Ces yog hais tias leej twg tseem muaj teeb meem rau qhov uas hais tias siv tshuaj txhaum tsis paub hais tias vib thi kev yuav kev li cas los yog hais tias tsis paub hais tias yuav siv yam tshuaj dab tsi coj los kev nws thiaj li zoo, tsis txhob ua siab deb deb, lub xab npum Inter no nws pab tau zoo tshaj plaws li na. Txij kiag hnub nws tawm na yom, txij kiag hnub nws tawm los xwb ces nws ua rau kuv tau txais txoj kev zoo nkauj rov qab los dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Rov qab los dua ib zaug ntxiv vim hais tias yav tag dhau los kuv siv ib xus tshuaj suav yom, kuv siv tshuaj suav ces nws ua rau kuv phev xus tshuaj ntawd. Ces xus tshuaj suav ntawd nws yeej kim thiab yom, nws tus nqi yog 250,000 thiab na yom, ces kuv siv thaum ntej kuv lub ntsej muag nws zoo nkauj heev li na, nws tshiab tshiab thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis dhau kiag qhov uas tshiab tshiab zoo nkauj ntawd ces nws cia li kais los pes, nws cia li los dub yom, los dub thiab los muaj pob thiab muaj hiav thiab. Ces thaum dhau qhov ntawd lawm ces kuv lub ntsej muag ces phem tshaj plaws, kuv tsis tau luag tha tshuaj li na yom, kuv tsis tau luag tha tshuaj hlo li. Ces kuv xam maj tag kev cia siab rau kuv lub ntsej muag hais tias tag tiam no ntshe kuv tsis muaj ntsej muag rov qab los zoo nkauj tau li ib zaug ntxiv na yom. Tab sis kuj zoo siab uas muaj tus tsob hoom nplas no nws kuj tsim tau lub xab npum no los rau peb sawv daws siv txhua txhua leej txhua tus, peb cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus los yog tias cov tij laug txhua txhua leej txhua tus, peb tau los siv lub xab npum Inter no lawm ces yeej tsis muaj qhov tias yus phim vam li yom. Peb siv lawm ces yeej pab tau peb, peb yeej pab tau peb lawm ces peb siv tag los peb kuj xav siv dua xwb. Ces yog hais tias leej twg ho xoom cai xav tau coj mus siv los kuj sau ntawv rau kuv tau na yom, sau ntawv rau kuv tau thiab. Lub xab npum no nws yog ib lub uas pab tau zoo tshaj plaws li na, pab tau zoo thib ib li. Pab tau zoo thib ib li, ces kuv thiaj li qhia rau nej hais tias nws yog ib lub xab npum uas nws pab tau kuv zoo lawm, nws pab tau rau kuv zoo ntau tsav ntau yam lawm, kuv thiaj li coj los tham qhia rau nej txhua txhua leej txhua tus. Yog hais tias leej twg tseem muaj, leej twg na yom tseem muaj teeb meem ib yam li qhov uas kuv hais los no na yom, qhov kuv hais los no muaj pob muaj hiav muaj quav hnav los mus rau koj siv tshuaj txhaum, los yog hais tias koj lub ntsej muag qhuav qhuav es koj tha tshuaj tsis qhaub na yom, los yog tias koj cov qhov plaub ntawm ntsej muag no nws loj loj na yom, nws loj loj es koj tsis paub hais tias xyov tes koj yuav ua li cas nws thiaj li yuav tha tshuaj tau zoo nkauj na yom. Txhob ua siab deb deb na, lub xab npum Inter nws xam maj pab tau koj rov qab los zoo dua ib zaug ntxiv thiab yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia hais tias lub xab npum Inter no yog ib lub uas nws pab tau zoo tshaj plaws li yom, nws yog ib lub pab tau zoo tshaj plaws li. Rau qhov tias Nej ib txhia nej kuj paub kuj pom lawm thiab yom, ib txhia kuj tau siv lawm, ib txhia los kuj tseem tsis tau siv thiab. Ces yog hais tias leej twg ho tsis tau siv no los kav tsij maj maj los peb siv mus ua ke yom. Peb siv mus ua ke, peb dawb mus ua ke, peb muaj nyiaj mus ua ke, yog vim lub xab pus Inter no nkaus nkaus xwb. Tau muag zoo tshaj plaws li na, lub xab pus Inter no yog ib lub uas tau muag zoo tshaj plaws vim tias nws siv tau txawv txiaj ntsig zoo lawm ces nws thiaj li tau muag zoo tshaj plaws li thiab. Kuv nqa los npaum li cas lub los yeej tsis txaus muag, ho txoj khoom nples nws ua tsim los pes tsawg lub los yeej tag nrho tag nrho xwb yom. Ces qhov no nws kuj yog ib qho uas zoo tshaj plaws. Lub xab pus no peb yeej cam naij, peb yeej cam naij los thuaj pab thej li lawm na yom, thuaj pab thej nyob rau qhov txhia chaw yeej muaj tag nrho, muaj tus them nyob tag nrho li lawm. Yog hais tias nej leej twg nyob rau lub nroog twg ho xum cais xav tau no los kuj ho sau ntawv rau kuv yom, sau ntawv rau kuv tus Facebook na yom, kuv tus Facebook ib me pliag kuv mam li muab tso rau saum no rau nej saib yom. Kuv mam muab tso rau nej saib kom nej thiaj li paub hais tias kuv tus Facebook yog li cas thiab. Ces nej mam li uas sau ntawv rau kuv yom, nej mam li sau ntawv rau kuv, kuv mam li kom lawv xa rau nej xwb los yeej tau ib yam nkaus na los.